Salama' melambi' lako kita sola nasang. Ma'kurre sumanga'ki' belanna dilendu' iomo sangbongi dinai umpelaion iatu diona batang kaleta, narondongki' Puang Matua, la sangbongi lendu'na sia narinding pala'ki', na totemo melambi' napamillikkomiki' sisola kale manaman. Apa dolo jomai la tapatarru' iatu diona pengkarangan pantan simisa'tamo, melo ke la umbasaki' sangtan kada peada'na Puang Matua lan mai sura' madatunna, iamotu la mendadi kada pa'pakilala sia pa'pakananna lako kita massola nasang, la ullingkai iatu diona a'ganna katuoanta tu nabessiapki' Puang Matua. Apa dolo jomai la tabasa te kadanna Puang Matua, melo kita massambayang, ta massambayang. Kurre sumanga', o Ambe' Puang Matua lan suruga, kitole sae tukku dio olomi, untan labi langi' tu iamotu diona kamamaseammi, belanna mangkomokan mianta la sangbongi mangka kiboko'i, kiporungi millik sisola kale manaman lan melambi' iate. Dolo jio la kibasa te diona kadammi, o Puang, pama'tammi iatu diona penaangki, belanna la kibasa sia la kinannungan te kadammi lan melambi' totemo. Den upa' anna ma'din la mendadi arrang lan katuoangki, la ullingkai iatu diona katuoan miben siapakan. Lan sanganna Puang Yesu, kini massambayang. Amin. Pa'nannungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 20 bulan 6, taun 2022. Iamotu la tapa'nannungan lan mai bunga'na sura' Rasul Paulus lako to Korintu, pasala' 1, aya' 18 sia lako aya' 31. Nakua kapalana do, Kakinaanna Puang Matua na kakinaan lino. Belanna iatu pangadaran diona pea'ta', nasanga pa'popetaa to lu lako kasanggangan, apa iake kita lu lakona kamakarimmanan, iamo kuasanna Puang Matua. Belanna den disura' nakua, La kuroto'i tu kakinaanna to kinaa, sia la kuputtai tu kamanaranganna to manarang. Na umbamira tu to manarang? Umbamira tu to pandita sura'? Umbamira tu to pelalan bang apa dadi lan attu iate? Tae'raka napopendadi Puang Matua pa'popetaa tu kakinaan te lino? Apa belanna diona kakinaanna kalena te lino anna tang untandai Puang Matua lan kakinaan, iamoto anna iatu pa'poraianna Puang Matua la ungkarimmanni tu to ma'patongan tete dio tu pa'popetaanna pangadaran iato. Tu belanna to Yahudi napalaku la dipakitan tanda kalle-kallean sia to Yunani undaka' kakinaan. Anna iate kita te umpa'peissanangki' Kristus diata', na napopetaa to Yahudi sia misa' pa'popetaa lako to kapere'. Apa lako to ditambai la to Yahudi, la to Yunani, iatu Kristus iamo kuasanna Puang Matua sia kakinaan Puang Matua. Belanna pa'popetaanna Puang Matua ondong ia kakinaanna tolino, sia iatu kalanggaranna Puang Matua ondong ia mawatangna tolino. Tiro bangmi, e kamu siulu'ku, tu dio kamu tommi ditambai kumua, tae'ra mibuda paissan, ke pentiro lino, sia tae' mibuda to paya. Tiro bangmi, e kamu siulu'ku, tu diona kamu tommi ditambai kumua, tae'ra mibuda paissan, ke pentiro lino sia tae' mibuda to paa sia tae' mibuda to kapua. Apa iatu petaanna lan te lino napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu to kinaa sia langga' lan te lino napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu mawatangna. Sia iatu to bongko lan te lino, iatu tang dibilangna napilei Puang Matua, ontongpi tu tang keangga'na, kumua naputtai tu keangga'na. Kumua da' naden misa' tau ussattuan kalena dio olona Puang Matua. Apa bannang dio mai Puang Matua ammi lan Kristus, tu mendadi kakinaan napokinaa dio mai Puang Matua sia kamaloloan sia kadiseroian sia kadila'bakan, kumua anna susi disura' nakua, minda-minda tu massattuan, la massattuan tete dio Puang. Rampo indemoto tu pa'basanta. Amin. Iamotu la mendadi pa'nannuanta, ia lambi' totemo, iamotu la mendadi panglisuan kada, nakua, tang dibilangna napilei Puang. Tang dibilangna napilei Puang. To kapua sia to bitti, nenne' bangpa dirangi nasa'bu' tau sia kita kalena nenne' ussukaranni kaleta, ke dikuai, apara dika kami te mai to bitti. Den duka dirangi tu singgi' dipatingo lako to mai to disanga to kapua, nakua, tiromi tu tau tongan, to natampa deata, malulur rante naola, ma'ti tombang napolalan. Lako kita sola nasang, iatu sukaran lino inang senga' anna sukaranna Puang Matua. Iatu nasanga lino keangga' sia mala'bi', iamotu kasugiran sia toean ba'tu kuasa. Iamoto anna iate mai to disanga tae' apa dio kalena, nenne' tang disele lan lu tondok, sia tang ma'buku tu apa napokada moi anna pokada kameloan sia katonganan. Ullendui pa'basanta napamanassa Rasulu' Paulus kumua, tiro bangmi, e kamu siulu'ku, tu diona kamu tommi ditambai kumua, tae'ra mibuda paissan, ke pentiro lino, sia Tae' mibuda to paa sia tae' mibuda to kapua. Apa iatu dipetaean lan te lino, napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu to kinaa sia langga' lan te lino, napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu mawatangna. Lako kita sola nasang. Napamatoto'ki' kadanNa Puang Matua kumua, moi anna tang unnangga'ki' te lino, tae' anta mo'dong penaa, belanna dio oloNa Puang Matua dinai umpakeangga'ki' sia tae' apa lan te lino la dipasitenderanni tu kakeanggaranta dio oloNa Puang Matua. Lan Roma pasala' 8 aya' 16, kumua, anakNaki' Puang Matua, iake anakki', ma'mana' dukaki'. Iamotu mana' dio mai Puang Matua sia ma'mana'ki' Kristus, ke umperasaiki' kamaparrisan sola, anta pada dipakala'bi' duka. Iamoto sipatuki' tu tontong batta untingayoi te a'ganna lino. Moi anta tiro tang keangga', apa la parannuki' kumua dio oloNa Puang Matua mala'bi' torroanta belanna kasalamaran lan Puang Yesu. Amin. Rampo indemoto tu pa'nannunganta, ta massambayang. Kitoliomo sae tukku jio oloMi, o Puang, belanna mangkamokan Miben te attu, kinai umbasai sia unnannunganni iate diona kada peada' lan mai sura' madatumMi, iamotu la mendadi pa'pakilala lako kami massola nasang, dennopa angki tontong umpa'perangiananni, umpa'peissananni, sia umpa'pessa'bianni iatu diona apa mipadadi lako mintu' torro tolino, iamotu diona la umpakareba diona kasalamaran. Passakkemokan massola nasang te melambi' iate, belanna la kitingayoi tu ma'rupa-rupa pengkarangan tu mangka mipantan mibengkan banta simisa'ki. Dennopa mipassakekan, mibengkan kamawatangan sia mirondong. Passakkemokanni te allo iate, dennopa angki ma'din la ungkarangi tu mintu' pengkarangan, pantan mangka mipatupassanangkan banta simisa'ki. Na lan mainna iannato ma'din la mendadi la bu'tu iatu diona tu la kipotuona sia la kiparalluinna lan mintu' allo katuoanki sia la kipakena umpudi sia umpakala'bi'Komi. Tarimamokanni, o Puang, belanna lan sanganNa Puang Yesu kinai massambayang. Amin.